Asifusele maswati lamahle nindzandvokati yenu mfana wengani. Ningivuselayo libo njeni ningivusele kahonge ningivusele abanzini sithinga be senjani isigodi lesinemandla lishiselo. Maswati lamahle ngikile nindzandvokati yenu ngathembisa emvakwe ukuthi ningincele ukuthi mfana wengani. Awusihlolele uphindze usicecele ebukhosini kuyo inkhosi ukuthi simane sibone imphepha nayo ngoba phela sayikhipha imali yepenseli. Maswati lamahle tidzabela ngubuya natho adisito letinhle nendlela lebeningagadza ngayo. Yebo imali ye-pensela yaphuma ngeminyaka wa 1983 inqosi lapho khona yayikhushulwa imikiswa evenile mangisi ngokuthi iyofunda eShebon College. Maswati lamahle le ndaba angiyiqale kanjena. Inqosi sobhuza yathi mayikhotshama ngeminyaka wa 1982. Yashiya esehlalweni indlovukati dzeliwe shonwe. Songeke maswati lamahle siyathike ukuthi indlovukati kuba ngoloyolotala inqosi. Naledi nehlaleka kukhulu kuloko maswati lamahle ngikile ngakhuluma ngako lapho kona bengithinsa kukhuphuka kwenkosi umswati wesithathu angene esihlalweni zebukhosi kepha ke lokhu kusibuyiselana kuthenini ngifuna kunichazela amaswati kwakuthi inkosi ingabe timpepha noma imibiko yebufunda kwayo kuphi Nitha ukukhumbula ke maswati lamahle kwakuthi inkosi umswati wesithathu yafundza esikolweni sasemasundweni libanga layo leliphaso yathi kusuka lapho ingwenyama yase iyakufunda khona kalozitha royal palace uthi wakeka lozitha Royal Palace School ingwenyama yaphuma nemalengiso yaphasa nefirst class with merit kuyo imathi yavele yabukisa kanye nescience nesilumbi lokho maswati lamahle azikwathi emaphepheni abukabhalwa phansi kude bufakazi lobukhomba kwathi cha imposi yethu etincwadzeni noma etibalweni ngumanyovu ngithinta indzaba yendlovukati dzeliwe waseSwatini ngoba ngifunaka ukuthi sikhuphuke nayo lendzaba sifike lapho khona ekuthenini imposi seyifika kanjani eNgilandi kuwa ngomnyaka wa 1982 mhla ka 21 ogasti indlovukati dzeliwe yabekwa esihlalweni lapho ke kwase kuba khona labo ke labe baphikisana nekubekwa kwayo ayibekwanga ngomunye umuntu indlovukati dzeliwe yabekwa ngiyo inkosi sobhuza acobolwayo indlovukati dzeliwe ke itala umndane inkosi ikhuzulwandle nekwesintu nesiswatisakithi emaswati lamahle Ilndovukati ibusa kanye nemgana wayo. Bute lokutheni maswati lamahle angiphakamisi ligamale mntane inkosi Khuzulwane. Ngita manje bukhuluma ngemlandvo wayo ilndovukati dzeliwe. Kwaseke busuka umsindo kulo live laseSwatini. Ngawo lo mynyakawe kubusa kwelndovukati dzeliwe. Lesebunguyona inemandla lasedulo kunawo onke amandla eveni lakangwane. Umswati ekuhlalenikwakhe emasundweni bekingasuye umntwana lobeka phila ezingeni lebanda benkosi yibonke. Kodwa age siyabona ngeminyaka 1983 sekuyacalwa ukuthathwa umswati ususwa khona emasundweni lapho bekunendlu yenina khona uyasoswa emasundweni uyandiziswa uyeswa khona evenile mangisi livele mangisi kene ta khumbula ukuthi lelinebudlelwane nobuhle nelivele maswati kusukela eminyakeni yanga 1902 Ekundzisiswa nikwayo inkhosi umswati wesithathu iswe eNgilandi ngenyaka wa1983 lapho khona sekuthathwa imali yePensini eMaswatini iteundiza inkhosi iye kuyokhuthukisa atifundvodayo eNgilandi awu Maswati lamahle ka ngisho ke kuthi sasesengelwa letemithi inkhosi umswati wesithathu indziswa iswa eNgilandi Emvakwaloko kusala kuketulwa indlovukati dzeliwe langemuva kuphakanyiswa unina ekuphakanyisweni kwenina kuthi kungabonakala ngokuthi sewutintile neminyaka wangana 1986 nida ukumbula ukuthi unina ungena nga 1983 emvakwe uketulwa kwedlovukati dzeliwe shonga sekuthi ngeminyaka wangana 1986 ngaye April kuyasuka uyabuyiswa Mswati eNgilandi uthewetheswa umphelewe kubusa Nidatibu uta ke maswati lamahle ukuthi ngabe ngusiphi isikolo alapho kuportfolio kwakhona nga April bese umuntu ubuya ekhaya njengoba ngisho ukuthi i coronation noma lwenyuso lwenkosi umswati wesithathu lwaba khona ngeminyaka wa 1986 ku April lapho andiziswa abuyiswa khona eNgilandi inkosi umswati wesithathu leso sikhathi leso yayineminyaka lengu 18 etawukhula emalangeni langase imanyenti ibe neminyaka lengu 19 lokuke kusinikati inkomba de kwekuthi inkosi umswati wesithathu ili drop out Nomaya aphuma ekuseni kungakentiwane putha we mathematics exercise book and take english exercise books Imbosi umswati wesithathu ekuhambeni kwayo eswatini ngeminyaka anga 1983 kuyobanga umnyaka anga 1982 sesingasho nje ngokuthi futhi yayinga fundi khona eNgilandi yayihlala emntini wa George Mbeki kwakhe eMamba nita wathi ke eMaswati lamahle ngokuthi uGeorge Mbeki kwakhe eMamba nguyise wandumiso omamba lo ke wabay minister of justice shoch mbi kwakhe mamba -ke emaswadla mahlebe kanga-high commisshioner engilandi kusukela ngeminyaka wanga-1978 kutimade kube ngumnyaka wanga-1988 kube kulapho sekabuya ade ungenela-ke kuba nguminister we-foreign affairs khona kangwane ngeminyaka wanga-1988 Nako ke nanini yatibonela amaswathi lamahle 1978 to 1988 utindile Wamamba eNgilandi bayasuka labo labakulela iCembule lifuna kuphakamisa ntombi khala nemlanake emakhosiative dlamini ukuthi ibangene embusweni noma esihlalweni zebukosi bakhuluma naye eGeorge Mamba eNgilandi ngokuthi awusifihlele naye eTanzania lapho ke sisafuna ukubona indlela de kuketula naye indlovukazi dzeliwe siphakamise intombatana ntombi khala hawu ke mswati ma aya engilandi ngeminyaka wanga-1983 kuya eminyakeni wanga-1986 engilandi kusala-ke eswatini kuba neoperations leader. iCecile ta indlovukati zeliwe lapho didlude bukhosile setifukene ekati tinhlaluluhlalo inkosisi umswati wesithathu akayi eNgilandi kuyofunda inkosisi umswati wesithathu usengilandi ubhacile ufihliwe wenti wakungathi uyafundza kanzi eNgilandi ubekiye uhledi udlala emabhayisikeli nebhola kanye naye endumiso mamba etidaladini takho na eNgilandi kude-ke maswadi la mahle imiphumela yesikolwa lesingayitshola ngoba phela niyeda wukhumbula kwekuthi yena mswadi bengangafunzi nje engilandi bengaye kuyowlinza lusuku lwekuphakanyiswa kwakhe nenina kwathi-ke uma kuphakanyisa ntombi phala ngeminyaka wanga-1983h kwathiwa asesibone-ke kuthi ngabe la mandla ayakhona yini kuhlala atinde kwathi emandlaba ngawabona ukuthi cha sesiyukukhulile lo mbuso ntvombithala sewutindile njengendlovukadi nayo langene kuyo angafuni ngoba uyadati ngokuthi akukamele bamfaka bathi ngena sitakuvikela babona ukuthi sekutindile ke wabekungulapho ke sebahamba bathi umntana akabuye eNgilandi wabuya ke umntana eNgilandi ngoApril 1986 kude isikolo lesisuke sesiphotfulile ngaApril Sikolo asiphothulane kuphela kweminyaka nokushoko ukuthi inkosi umswadi wesithathu eNgilandi bekaye uyodilibatisa amele kuphakanyiswa nokomhla wumbe bekangathi yena ngokuthi ngabe uyizweleni eNgilandi njengoba ntawathi kwekuthi umswadi leso sikhathi beka ngumfanyana loneminyaka lengi14 Yena uchazwa kwakuthi jiki jiki se umkhulu ebukhosini kanze ibekiloku elusati mbudi khona emasundvini sothatha ugitshetwa lijubanzele uyohlala eNgilandi ususwa emasundvini lake kahla kwa khona lesekwane aluseti mbudi tenkosi bantu babe inkosi bonke babe bangake lusi bapila kahle basekhathethi indlinto ebukhosini lulakalo umswadikela uphamuka lapho silwa nale sinki yanti yalesilwa naso asikafundzi asika phothuli ngiyabonga amaswathi lamahle ke uthathele lithuba kwakuthi ningilalenze niphinzene nilalele tifundi votami ngingumfana wengani Ngeni ntanzan'onke bomangololo nabo banayo indzawo oukudemocracy yekelani kudenta tihlinyampupho bomangololo asisebenzele ukuphakamisa umnotho welive lemaswati kusebenzele wonke umuntu hayi ngoba ukuthola loya naloya nanini yagolela arbe etimvuthu emlonyeni mfana wenkhani inzandvo gati yenu itanibona etifundweni lapho khona sichubekane kukhulumanga emthetho sisekelo